Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík, 7 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ar Mukkor TV dunuwattú kissú hóbor faiba, ziyánor mazé behétorin. Julair 12 taríkka, aró ek din dui din age korib militeri moijjé, militeri mariyóre mori giyói de fiçat mazé hítarare dase manúic híinore saik goríbolla komicon bair goijjé. Militerir torfóttu ódode en hoiyóre ekkán bec goríyóre hotá ainné. Rohingya 48 zon eri diyé ziyólhánattí, yá ekkán hotá. Thailenor mazé Rohingya 41 zon dóra foijjé, yá ekkán hotá. Mokó dóra foijjé 50 zon. Tóile Singapurottí só zon dóijjil de híinore Bormát fargarai diyé, aró ekkán hotá. Héçe yó dóri felaiyé, yíano. Batare loiyóre mani dórmo, dinor, din dórmo mozbut gorí gorí farer edde no farer híin hoibólla buli Amerikanot aiyédde hátta. Yó ekkán hotá bicí zeddúr foóñsi fari. Julair 12 taríkka. Julair 12 taríkka, tóile militariye bicí korib 15 zon foijjonto manúic baijjai mari felaiyé en hoóra. Lekin añárar gínore añára yad goríyore táibo kiyótti, yad gorí raikké de óibo. Mogor Bormís telibicónottí 15 zon manúic baijjaiyóre militariye mari felaiyé de, híinore saik goríbolla buliyóre komicon uggúa militarir torfóttu kúille, ítarare saik gorí baijjaiyóre maijjé de né náki tará oinno kissú loi mori giyé de híyan bair goijjé. Aikká hom mazé yúng puang goijjé en hoódde officially sorkari bafe. Tóile Mogor cis híinore Bormar militari, Bormar hókumot híinore ítara bicí gurutto de, ítara bicí dam diyóre officially ham goréra. Lekin Rohingyalla aijjó endilla kissú óiye né, yían gom gorí báfiyóre mumikká ham gorí zaibar zorurot asé. Híyar bade zaiyóre Rohingya 48 zon. Kiristina bagina aikkaf giyé de éçe Rohingyalla dol óiye de, yar bade. Rohingyalla dol óiye, Rohingya citizenship, inor babote Rohingyaye hotá hoiyé, yar age yó hoil, yó hoór, zetobar zaibo, etobar hoibo yó. Tóile Rohingya kemot zai dol óiye. Bout Rohingyaye zeddúr demake dóre, héddur Rohingyaye buzáiye bicí behétor. Aró mozbut gorí buzái faille aró bicí behétor. Mozbut buzá hondilla, ziyán siñçí wagaira de, habos wagaira de, híin toratori tái zagói. Híin abbar górot gileyó fori fare. Zodi se ene fottúa hotábattára buzáile, íddur mazé añdi zagói, hoddin táa de. Toi hálot héndilla. Tóile Rohingya dhóka silloiyóre dol ói baade Mogottú ekkán age ham nuaiccíl. Yían ki Mog dhóka si buli hoiyóre nuaiccíl. Ítaralla buliyóre Mogottú special dol óiyóre ham gorá nofoittó. Kiyá Mog dhóka silloiyóre dol ówa nofoittó de ba. Étalla buliyóre Mogottú yó Rohingyalloi dola óito nodibálla buliyóre UN or alu mici hoi hoiyóre none Mister Clinton ke noni UN or, da asé, ki nam hoó, Messi Engeli, inore alu mici, talu mici hoi duñraito de, mani modot gorí nofaribi, Rohingyare modot gorí nofaribi, en hoito de kiyólla, bana Rohingyalla za foitto de, héçe Mog nái de, bana Rohingyalla za foitto de étalla. Ítara rasta rasta hortal goittó, welcome nogoittó, aiyó modot goró bái hotá yían nohoitó, Mog ókkole rasta rasta hortal goittó, Messi Engeli, goli nofaribi, UN, alu di nofaribi, modot di nofaribi, decór bútore en hoitó. Lekin ebarot mazé tará dókasir babote modot dibolla buliyóre zaga bor zaga, ibáre Miss da asé ki nam hoó, Kiristina baginare loizaiyóre, zaga bor zaga loizaiyóre, da asé daháibolla de, hotá buzáibolla mojbur óigiyoi. Allaye sailé keén fare báiye. Allah ettór keén kudurut. Eén keén fare. Kiyólla só noóile onora Age tará añáráre modot dito zaito de, tará osír aito. Ar ehón taráre uddá modot dito zaibolla mojbur banaiyé hone? Allaye. Sailé fare, Allar kudurot. Allattú bicí magom. Zeto mage eto hásil gorí fare. Ene Mog Rakhain Miyósa parti hoódde híbar mazé íte ibáre loizaiyóre hane hane buá garai siñçí ókkol di di, íin aziya siñçí noó lori beiye bola zuri dedde. Ene siñçí noó lori beiye húde bola zuri dedde. Kiyólla dedde? Añárar koumoré kini goríyore UN ore hoóiccé na. Añárar koumoré ki modot goríto? Ruáingaré modot goródde endilla. Mojbur hone gorí fare? Allaye gorí fare de. Tóile aziya tarár koumoré modot goittó zaibou de, añárar koumoré agottí modot gorí baade tarár koumoré modot goríbou de. Ene, tóile yar baade no, Mondu Busidongor mazé modot anedde, modotor garí uddá báñgiyore fiyai dil, buth uddá báñgiyore tomacá goijjíl, UN or maincóre maijjíl, aziya taráre mojbur banaiyé. Allaye sailé fare de, Allaye añáráre gaibi dahár né no dahár, yían ehsas gorón sa. Ruáingaré gaibi cis dahár né no dahár, Allar gaibottí dahár né no dahár, yían óilde behétor buzí fara foribó. Ruáinga 48 zon, 48 zon dase ziyólottí eri diyé, aró oinno ekkán zagattí yó duwá maiyafua eri diyé, tóile 48 zon híinor babote hítara goru gusso loi faiyé de, mani goru gusso buli no, gusso, gusso. Bosór dui bosórot tará gusso loon no fadde. Ó báiyain ókkol, niyamotor thalot asó de báiyain ókkol. Onorá báfi só. Hon hálotor mazé nizor koum guzara gorér. Yar baade no, eri diyé hoódde híin bicí behétor bála, lekin hoódde ailé tará zudi foóñsile gái muk zubani dilé toi ere hoói fariyum. Ar taráttu endila muk zubani yó noloibá onorá, ze muk zubanir mazé tarálla ekkán nuksan ó. NVC diyé de héen óit fare. Yáttu baró de honó bec diyóre ei nodibó. Mogor Ruáingar loi zeéñtte Misis Kiristina Bagina zibá dol óiye, Bormar hókumote bicí kissú mainné, aró kissú manibar asé, aró kissú híin ó manibó, ekka deri óileyó, héndilla ekkán acá diyé. Kiyal gorór niya onorá? Bormar hókumote bicí kissú mainné Ruáingalla. Aró bicí manibaró asé yó, manibó yó, hámaka mana foribó, lekin ekkána deri óileyó tuáñrattú bordac gorá foribó en hoódde. Ekkána deri óileyó tuáñrattú bordac gorá foribó en hoódde. Aijjó mainné de híin citizenship no, añárar number one problem ziyán asé, híyan no, añárar nam no, híin no mane, Ruáinga no mane, citizen no mane, NVC de manedde maner, híinor hotá hoó no foré, NVC card yían citizen no. Yían bácatizen. Te hétalla bóliyoré NVC manedde maner. Añárar osol, añárar security, doulot, só sompotti, añárar izzot, añárar cóhorot, iín no mane aijjó kissú. Ene bos. Uin baki hoódde híin manibar moukat mazé de. No mane aijjó, manibar moukat mazé de. Hámaka ezzone ekkán kissú manite, íte yó ekkán kissú corot ókkol de. Híin ó Amerikar sorkarottú mana foré. Zará niki iín goré UN sorkarottú mana foré. Tuáñra añárar iín manilé añára uin mani de hoibó, becor mazé añáráre UN ot loi zai no faribí. Security Council ot loi zai no faribí, óito fare endilla ekkán hotá anibó. Loi zai no faribí ki direct hoibó né? Gúraiyóre hoibó deri. Taró no hoibó né, Ruáingaye maf dile toré hone loi zaibó, ar Ruáingare maf dito hoógi. Hotá ekkán aibó muúmikká zaiyóre. Toi Ruáinga híinottí zetará niki 48 zon neille ziyólottí taráre yó mojbur no gorón, ziyánor duara ítaralla abar ekkán uldha kissú foida ó muúmikká zaiyóre. Kiyá? Tará ziyól háçiyóre neeledde. Ítaralla arekkán musibot aáit fare. Aró asé de iín, hon hálotot asé de iín Allah behétore zane. Añáráttu ítaralla fet furer ne no furer iín Allaye zane, lekin yat udda no goré, zar zar mocgulot mazé manúic tete. Zar góror mazé baf nái, hí fuaindettí talac di mor baade ziyólot mazé Bormar hon hálotot asé. Zar górot beça nái, hítattí monot uçédde mor beça ziyólot mazé hon hálotot mazé guzara ór. Góre duare ítare kiyé no sar. Modot gorédde hítara yó asé dé, héçe modot gorédde. Beci issá. Zará zeçé asé, tarár héçe modot gorédde. Bena át dóriyóre dhak di fare fán. Beci issá modot soledde yó héçe. Noóle aijja zaisó. Zarár maáyo nái, bafó nái, zaga yíanot noforé modot. Zaráttu egana guccíyo nái, beçaiyó nái, fuain cáin hodún loi beçi eggúa loi héçe noforé modot. Allaye beggúnoré buzíbolla toufik douk, mumikká zindigi baráibolla toufik douk, nizor koumoré de asé age barái nizaibólla toufik douk. Amin. Azadi ki ciz buzíbolla toufik douk. Amin.